ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯅꯥꯎ ꯁꯣꯃꯥꯔꯤ ꯌꯨꯇꯨꯕ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯌꯦꯡꯕꯤꯔꯤꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯄꯨ ꯕꯤꯁꯥꯟꯇ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯝꯕꯝꯅ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯏꯀꯣꯛꯅꯧꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯇꯥꯍꯟꯖꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯂꯥꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯅꯤꯡꯊꯥ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗ ꯕꯦꯁ ꯇꯧꯔꯒ ꯏꯕ ꯋꯥꯔꯤꯅꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯕꯤꯔꯕ ꯇꯨꯡ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯐꯥꯎꯕꯤꯔꯛꯄꯁꯤꯡꯗꯨꯁꯨ ꯀꯃꯦꯟ ꯕꯣꯛꯁꯇ ꯊꯝꯕꯤꯔꯝꯃꯨ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯊꯣꯛꯆꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯣꯏꯈꯤ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕ ꯌꯥꯎꯔꯕꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤꯒꯅꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅꯃꯛ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯏꯕꯦ ꯍꯥꯏꯕꯤꯗꯨ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯋꯥꯏ ꯇꯩꯅ ꯇꯩꯅ ꯏꯁꯧ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯡꯂꯤ꯫ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕꯁꯨ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕ ꯆꯠꯅꯕꯒꯤ ꯃꯐꯤ ꯃꯔꯣꯜ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕ ꯃꯐꯤ ꯁꯦꯠꯅ ꯁꯦꯠꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯍꯩ ꯃꯃꯥ, ꯅꯪꯁꯦ ꯅꯣꯡ ꯍꯦꯛ ꯉꯥꯜꯂꯛꯄꯒ ꯏꯁꯧ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯥꯡꯅꯤꯡꯕ꯭ꯔꯥ?" ꯏꯕꯦ ꯍꯥꯏꯕꯤꯅ, "ꯍꯣ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ, ꯀꯅꯥꯅꯕꯨ ꯄꯨꯕ ꯊꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗꯣꯏꯅꯣ? ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯊꯕꯛꯄꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯒꯗ꯭ꯔꯥ, ꯁꯣꯏꯅꯥꯏꯕ ꯏꯆꯥꯒꯤꯕꯨ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯒꯗ꯭ꯔꯥ, ꯑꯩ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯅꯤ." ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕꯅ, "ꯃꯃꯥ, ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪ ꯍꯥꯏꯗꯣ? ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯆꯧꯕꯅ ꯇꯥꯔꯒ ꯀꯔꯤ ꯈꯟꯈꯤꯅꯤ? ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯉꯁꯤ ꯑꯣꯏꯔꯦ, ꯃꯇꯨꯡꯗꯗꯤ ꯅꯪ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯍꯥꯏꯒꯅꯨ." ꯏꯕꯦ ꯍꯥꯏꯕꯤꯅ, "ꯍꯣ ꯈꯟꯅꯤꯡꯕ ꯈꯟꯖꯁꯅꯨ, ꯃꯥꯅꯕꯨ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯒꯦ? ꯁꯣꯏꯅꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕꯇꯅꯤ, ꯃꯊꯤꯕꯣꯡꯗꯤ ꯕꯣꯔꯥ ꯕꯣꯔꯥꯅꯤ ꯆꯥꯔꯤꯕ." ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕꯅ, "ꯏꯍꯦ ꯃꯃꯥ, ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄꯅꯤꯗ ꯅꯪꯁꯦ, ꯑꯃꯨꯛ ꯉꯥꯡꯕꯗ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦꯗ." ꯉꯥꯡꯅꯔꯤꯉꯩꯗꯨꯗ ꯕꯣꯕꯣꯗꯨ ꯍꯀꯥꯝ ꯆꯜꯂꯒ ꯏꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ꯫ ꯕꯣꯕꯣꯅ, "ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯁꯧꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯧꯔꯗꯕꯅꯤ." ꯃꯄꯥꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ, "ꯄꯥꯕꯨꯡ, ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯇ꯭ꯔꯣꯕꯣ?" ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕꯅ, ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯂꯨꯈꯤꯒꯦ, ꯅꯪꯒꯤ ꯇꯥꯆꯧꯒ ꯐꯖꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯨꯀꯣ." ꯕꯣꯕꯣꯅ, "ꯍꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ, ꯑꯗꯣ ꯄꯥꯕꯨꯡ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝ ꯇꯧꯒꯗꯣꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯣꯖꯥꯅ ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯒꯤ ꯐꯤ ꯊꯤꯗꯣꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ." ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕꯅ, "ꯍꯣꯏ, ꯍꯟꯗꯛ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯄꯩꯁꯥ ꯐꯪꯉꯛꯄꯒ ꯊꯤꯕꯤꯔꯒꯦ. ꯐꯖꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯨꯀꯣ, ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯂꯨꯈꯤꯒꯦ, ꯅꯪ ꯇꯥꯆꯧꯗꯁꯨ ꯈꯔ ꯍꯥꯏꯌꯨ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕꯁꯨ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯏꯕꯦ ꯍꯥꯏꯕꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯕꯣꯕꯣꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯍꯩ, ꯅꯆꯤꯟ ꯅꯌꯥꯗꯣ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯁꯦꯡꯇꯣꯛꯂꯨ ꯆꯠꯂꯨ, ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯄꯥꯒꯗꯕꯅꯤ, ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯀꯦ ꯍꯥꯏꯔꯅꯤ." ꯕꯣꯕꯣꯁꯨ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯌꯥ ꯁꯦꯡꯕ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯉꯥꯡꯅꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯗꯨ ꯈꯣꯝꯕꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗꯒꯤ ꯇꯥꯔꯤꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯨꯅꯤ? ꯈꯣꯝꯕ ꯄꯣꯛꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯌꯦꯠ ꯊꯪꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡꯗꯨ ꯁꯣꯏꯅꯥꯏꯔꯒ ꯄꯣꯛꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯏꯕꯦ ꯍꯥꯏꯕꯤꯅ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯄꯤꯛꯂꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯇꯥꯊꯤ ꯇꯥꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯕꯤꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕꯅꯗꯤ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯩ꯫ ꯆꯍꯤ ꯈꯔ ꯂꯩꯕꯒ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯇꯣꯝꯕ ꯕꯣꯕꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯪꯖꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯕꯣꯕꯣꯅꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯈꯣꯝꯕꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨꯏꯕꯦ ꯍꯥꯏꯕꯤꯗꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯇꯣꯝꯕ ꯕꯣꯕꯣ ꯈꯛꯇꯃꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤ, ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯈꯣꯝꯕꯕꯨꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯉꯝꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕ ꯂꯪꯐꯩꯗ ꯆꯠꯂꯒ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯔꯒ ꯁꯦꯟ ꯇꯥꯟꯕꯅꯤꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯄꯥꯛꯅ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯗ ꯌꯦꯡꯂꯤꯕ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯑꯗꯨ ꯈꯪꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ, ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯈꯣꯝꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯗꯨ ꯈꯣꯝꯕ ꯍꯣꯏꯗ ꯂꯥꯛꯏ꯫ ꯈꯣꯝꯕꯁꯨ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗ ꯄꯣꯂꯥꯡ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯅ, "ꯑꯦ ꯏꯇꯥꯎ, ꯄꯣꯂꯥꯡ ꯁꯥꯔꯤꯕꯣ?" ꯈꯣꯝꯕꯅ, "ꯍꯣꯏ ꯏꯇꯥꯎ, ꯁꯥꯔꯝꯃꯤꯅꯦ, ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯔꯒꯦ, ꯆꯨꯝꯅ ꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄ꯭ꯔꯣ?" ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯅ, "ꯋꯥ ꯑꯝꯇ ꯍꯥꯏꯒꯦꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤꯗ." ꯈꯣꯝꯕꯅ, "ꯀꯩ ꯋꯥꯅꯣ, ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯥꯏꯌꯨ." ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯅ, "ꯅꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯗꯣ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯣ?" ꯈꯣꯝꯕꯅ, "ꯂꯩꯇꯤꯌꯦ, ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯌꯨ." ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯅ, "ꯊꯣꯏꯅꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯎꯅꯁꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯅꯦ, ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯪ ꯍꯧꯕ ꯂꯥꯛꯏꯅꯦ." ꯈꯣꯝꯕꯅ, "ꯑꯁ ꯏꯇꯥꯎ, ꯑꯗꯨ ꯀꯌꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯗꯧ ꯃꯥꯟꯗꯦꯗ, ꯌꯨꯝꯁꯨ ꯃꯤ ꯀꯅꯥꯝ ꯂꯩꯇꯦ, ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯍꯜꯂꯛꯑꯒ ꯏꯁꯧ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯡꯕꯗꯣ ꯑꯩ ꯇꯜꯂꯦꯕ, ꯀꯣꯟꯅ ꯎꯅꯁꯦ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯣ." ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯅ, "ꯀꯩꯅꯣ ꯏꯇꯥꯎ ꯅꯪ ꯍꯥꯏꯗꯨꯕꯣ? ꯃꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯗꯨꯅ ꯏꯀꯥꯏ ꯏꯀꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯑꯒ ꯀꯣꯟꯅ ꯎꯅꯁꯦ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯣꯕꯨ ꯀꯩꯅꯣ? ꯑꯩ ꯉꯝꯃꯣꯏꯀꯣ꯫ ꯁꯦ, ꯑꯗꯨꯏ ꯁꯔꯨꯛ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯐꯠꯊꯣꯛꯎꯔꯁꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯠ ꯍꯜꯂꯛꯁꯦꯕ." ꯈꯣꯝꯕꯅ, "ꯑꯁ ꯏꯇꯥꯎ, ꯅꯪꯕꯨ ꯃꯗꯨ ꯀꯌꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯣꯏꯅꯦ." ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯅ, "ꯌꯥꯅꯤꯃꯦ, ꯂꯥꯛꯑꯣ, ꯊꯣꯛꯎꯔꯁꯦ ꯂꯥꯛꯑꯣ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯣꯝꯕꯒ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯒꯁꯨ ꯊꯣꯏꯅꯨ ꯍꯣꯏꯒ ꯍꯦꯛ ꯍꯦꯛ ꯎꯅꯕ ꯃꯐꯝ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯂꯝꯄꯥꯛ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯏ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯁꯨ ꯊꯣꯏꯅꯨꯒ ꯃꯇꯥ ꯂꯩꯔꯥꯡꯒꯗꯨ ꯊꯣꯛꯂꯛꯅꯕꯒꯤ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯔꯤ꯫ ꯊꯣꯏꯅꯨꯅ, "ꯏꯇꯥ, ꯇꯥ ꯈꯣꯝꯕꯗꯨꯕꯨ ꯊꯣꯛꯂꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕ ꯖꯥꯠꯂꯣ?" ꯂꯩꯔꯥꯡꯅ, "ꯊꯣꯛꯂꯛꯀꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣ, ꯑꯗꯨꯛ ꯐꯖꯅ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯤꯗꯨꯗꯤ." ꯊꯣꯏꯅꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯈꯝꯕꯤꯅ,
Hay Leirang nakhoi nibu kadai da chatki haibano ne Leirang na ima itaga aiga ising soklugi tawbani Khambi na nabani gi se ising sokpa chatpa mande ko yanupa unaba chatpa malida Thoinu na akhoi ma sidiba khangladi kedobai hangleino Asi haramlaga Thoinu ga Leirang ga du chenkhre Khambi noklaga asumna hayawi tawrisi yengune ikai dana chenkhre ne Hay thengna mamnadi halakanu ko nganna halau Mikup kharagi tungni Thoinu ga Leirang ga su makhoi gi unafam adu yawudagi khomba hoiga wari sanari Leirang na ta khomba kyam kuirgi lakpa khomana kuidrida ngaya wari Chandrana Leirang akhoi ni su aswaida lewasilo Chandra ga Leirang ga thokraba tung Thoinu khombada tapna hairi ta khomba kedorogi walanga amata ngangradi nasang amdabro khomana kasu tawteda ado kai leragi nangna unase haisibo Thoinu na kasu leiteda sumna sum unase tawbani ta khombadi aina hairagatani tholaisi nomata ta khomana hairakpa yawkhrobo khomana Thoinu aigi oriba phibam amadi aina karamna himli haiba nangsu hena khangniduni Masidabu aina kari mo hairuni adu Thoinu ngasidi aina wanda wa ma haigi nang aina haigadoriba wase yadabasu tawgunu Thoinu na hayo kai wano ta khomba ngasi phawba ta khomana haiba wada aina yakidaba yawkhrobo khomba sor asangba ma hontoklaga tapna hairi Thoinu nangna nungaina lekhiba habise aigisu nungaibani Soinairaba miga mimanadraba aigi inakta leba matamda nang tungda ningamdaba pharakpasu yai aina nangi naning thunganbasu ngamloi aduga nakhoigi imung manungnasu aibu pamloi aduna nang atopa ma yenglo Thoinu na ta khomba kaino nang haidubo ai madu yaba ngamloi ai ta khomba nataba atopa mati yengma ngamloi mipum khudimakna nangbu inthoklabasu aigi imung manungna aibu inthokpirabasu ai ta khomabudi pungsi chupagi nusikhini kainabasu ngamlo aduga ta khomba soinai bhaiba wahido aigi famda amon haibigano aigidi ta khomana pumnamakni asumna khombaga Thoinu gasu wari ngihak sanaraba tung mayumda hanakhre Thoinu mayum changlakpada mamaga mapaga du mangolda famduna lerami jibanna ising sokpa chatpabu adu kuibro Thoinu na Pabung Leirang ga ngaya jibanna kanagi Leirang nangna tawba thabakpu aina karigi khangloi asengbadu hayo maning lekai gi khomba hariba soinaiba nupa macha aduga nanga khangnai haidana mina jibon ngangnaribasi chumra Thoinu pakhum piba ngamda mamai luktharaga tumina leptuna lei jibanna khumune na chindo Thoinu gi mama khambina yarisi makhoi pabung khara ngangladi tokpiro jibanna hai mama nang tumi leyo machanu pida mo onsilaga aseng bro khumo haibani ne Thoinu tapna khumlai hoi pabung jiban noklaga kari aseng mani haiba yai ipani yai ngausinnaba mathong chadaba nupada leigadabagi saru soinai jarabasu gyan taba honaba kanba nupada leibana hena phai yai ipani yai haisiniko Thoinu di mapana cherakladara khallubani adubu mapagi wadu tabada ikairaduna magi kada chensinkhre jiban noklaga haima ikaidana chensinkhre ne khambina damka amu tawdrabasu phajana ingna tapna haiba yabaduda amuk pakhat handana jibanna hai mama aise aduk hangna phattaba pukchil pikpa mi malrobo khambina ho adubu haiba somdasu khombadu mayum changlakpa matamda mama ibi haibidu isau langduna leirami khomba changlakpadu ubada akhoi sana ibungo hanbirakledana aina yumsi ngihaktang sanglamu ai thaba amatang chalukhige hairambadu thawai usitraduna lekai koiba chalamlibani ne ha khomana adugi natima Chandrana thaba amata chaminarusi kuirui haibaduda chaminarubane ibi haibina
He, ima kaina korokano. Aigi chintaktaga nachin khumba saradana. Aina haiba wadagi migi wana hena lumba natro. Pai pai, hori numidangdi chaka mata hapoi. Aigi wadagi migi wana hena lumba nangdine. Migi yumdane nathibongdo saru chuchalo. He, aduga nang thaknaba ising leitabani. Hajik makturiandagi ising honggadabani. Asi haramlaga ibe haibidu imungda isau lang-langduna changki. Khombusu ngamda turianda chattuna ising sokli. Ising soklaba tung mathakta kakalakpa matamda magi ngaklo uriba saidu tekhibadagi tusilli. Khomana as saisisu tekhrini tawse. Kamai tawni ide. Miga lakchala mating amta pangbiyu hagi. Asi khanduna mi lakpra haiduna yengi adubu kanasu lakti. Masidagi khomba magi ariba thawna pumba puthoklaga mayum tamna ngamda ising yawba patra du thangduna lai. Tek wana lakpaduna mayum su yore. Imungda changlagi haiduna mangol kakalakpa matamda khongpham chahodabadagi tusilli. Adumna tusinbaduda isingdusu haidokre. Makhol ama tai haiduna ibe haibidu imungdagi tholakpada khomana tusillaga ising haidoklibadu ure. Madu ubada asumna hairi. Ising du puri hairadi nakhongdo khara phajana su thang laudana. Laikai koi bichatpadadi soinai bana khongdo karisu tawdini. Khomana ima ai soikhre sai yaudabduda. Ibe haibina he nachindu khumakano salu hajimak amuka soklugadabani. Asi hairamlaga ibe haibi sauna imungdu changki. Khomba upai leita ising sokpa amuk chatkhre. Asumna matam haukhibana numidangi matam oirakle. Numidangi chak charamdaini ibe haibi chakhumdagi machanupa atombo bobobu kauri. Imagi bobo nangbu tabro chaksi chathoknaba tawrusi laone. Bobo su magi kadagi tholaaga kenjangno ima. Ibe haibina isana chaningba nga thongi lao imaga charasi. Bobona ho ima ima akhui ta chawdi. Ibe haibina mado chaningdri haibani imaga chathoklasi lao. Bobona kaino hasibo nga thongbadi aingondagi ta chawni hena pamale. Aduga kaino chaningdi haibo. Ima ta chawdo nga thongi khangdabi oramni ayumta kawrukhigi ima chaba hobiramo. Ibe haibina mi masana chaningdrena changkhrabado nang amu kawrugi haribro. Lao tumina charu lao imabu wayam nganganganu ko. Bobona kainu ima nang haidubo ai ta chaw yaudradi chaba talle ai ta chaw kawrukhini. Asi haramlaga bobodu chatkhre. Ibe haibi mathanta haijawi yaruyi mapasu machasu masigi soinaibase loinum ningeba. Masida khara thuna sikhrabadine aise wai ma sangadabani. Ngasaidagi ngangnaribasingdu bombasu taribani adubu kapchaba natana upai leite. Adumna kaplingai bobo changlakpadagi mapidu tetholaga karisu tawdaba saraga tuminna hiptuna lei. Bobona tachaw chakchaw rusilaw. Bombana naw tachaw chaningdre imaga nanga saruro. Bobona kaigino tachaw lao saru saiba nga thongawi tachaw yaudradi ai chaba talleba. Khomana naw tachaw chaningda tawbani nang chathoro maram mokpani. Bobona phare tachawna chase yadrabanina aisu chararo. Aisu khangi imana tachawda soidana nganglamgani. Tachaw kaigino akhoi imana asuk yamna phatrisibo. Khomana naw kaigino nangna adumna hairidi imana aibu phaningdagi saudana nganglini. Matungdadi nang amuna haiganuko. Phare chalo imaga chakto chathoro hayeng tachawga amuk chaminarasi. Asi haiduna bobobu phajana themlaga chadankhre. Bobo hek thokhibaga ngasai makai phajinduna thamlamba pirangbusu maning tamna sintharai. Ngasi thoiba tawriba asina khombagidi ahanba nate mamang thaktasu kayarak thokhrabani. Asumna matamdi asum hauki adubu khombadi apukpi mamagi miyot minai ngasisu aduma khangli. Mi fattabagi hidak leite haibaduni ibe haibi noma nomagi fattaba asum helai.
ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ ꯏꯕꯦ ꯍꯥꯏꯕꯤꯗꯨ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯋꯥ ꯉꯥꯡꯒꯟꯕꯤ ꯃꯧ ꯈꯔꯒ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯁꯤꯡꯖꯨ ꯆꯥꯔꯤ꯫ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯧ ꯑꯃꯅ "ꯏꯆꯦ ꯏꯕꯦ ꯍꯥꯏꯕꯤ, ꯅꯪꯕꯨ ꯄꯥꯎ ꯑꯃ ꯇꯥꯔꯕꯣ?" ꯏꯕꯦ ꯍꯥꯏꯕꯤꯅ "ꯀꯔꯤ ꯄꯥꯎꯅꯣ ꯏꯅꯥꯎ, ꯅꯆꯦꯗꯤ ꯇꯥꯗꯦꯅ?" ꯃꯧ ꯑꯗꯨꯅ "ꯍꯦꯔꯥ, ꯀꯩꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦꯗ ꯏꯆꯦ, ꯃꯃꯥꯡ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯇꯥꯗ ꯖꯤꯕꯟꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯊꯣꯏꯅꯨꯒ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯁꯣꯏꯅꯥꯏꯕꯗꯨꯒ ꯈꯪꯅꯩ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯅꯔꯤꯁꯦ ꯏꯆꯦꯗꯤ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯤ ꯋꯥ ꯑꯣꯏꯔꯦ." ꯏꯕꯦ ꯍꯥꯏꯕꯤꯅ "ꯏꯅꯥꯎ, ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨꯗꯤ ꯅꯆꯦꯗꯤ ꯈꯪꯗꯦꯅꯦ, ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯑꯆꯨꯝꯕ꯭ꯔꯣ?" ꯃꯧ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯁꯤꯜꯂꯛꯏ "ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯆꯨꯝꯃꯤ, ꯑꯆꯨꯝꯕꯅꯤ ꯏꯆꯦ, ꯅꯍꯥꯟꯁꯨꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯆꯠꯂꯨꯔꯒ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯂꯝꯄꯥꯛꯇ ꯎꯅꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗꯣ ꯃꯤꯠꯁꯦ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯅꯥꯈ꯭ꯔꯦ." ꯃꯧ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯏꯕꯦ ꯍꯥꯏꯕꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯈꯣꯝꯕꯕꯨ ꯃꯩ ꯍꯧꯕ ꯃꯈꯩ ꯁꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯧ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ "ꯏꯕꯦ ꯍꯥꯏꯕꯤ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯍꯥꯏꯖꯧ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ ꯉꯜꯂꯤꯉꯩꯁꯤꯗꯅꯦ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯈꯥꯏꯗꯣꯛꯅꯍꯧꯕꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯒꯅꯤꯀꯣ." ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ "ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ, ꯁꯣꯏꯅꯥꯏꯕ ꯃꯥꯅ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯂꯧꯔꯦꯅ ꯈꯜꯂꯣ, ꯍꯌꯦꯡ ꯀꯔꯤ ꯄꯤꯖꯔꯒ ꯊꯥꯛꯇꯣꯏꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯗ. ꯑꯁꯣꯝꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯅꯁꯨ ꯁꯣꯏꯅꯥꯏꯕꯗ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯏꯟꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯛꯑꯅꯤ. ꯏꯆꯦ, ꯅꯪꯗꯅꯤꯀꯣ ꯋꯥꯖꯗꯣꯏꯁꯦ, ꯉꯜꯂꯤꯉꯩꯁꯤꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯟꯖꯍꯧ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯏꯕꯦ ꯍꯥꯏꯕꯤꯁꯨ ꯃꯧꯁꯤꯡꯗꯨꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯁꯥꯟꯅꯔꯕ ꯇꯨꯡ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯈꯣꯝꯕ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗ ꯄꯣꯂꯥꯡ ꯁꯥꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯂꯥꯛꯄꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ "ꯏꯃꯥ, ꯀꯥꯏꯗ ꯆꯠꯂꯨꯏꯅꯣ? ꯏꯅꯥꯎ ꯕꯣꯕꯣꯅ ꯏꯃꯥꯕꯨ ꯀꯣꯏꯊꯤ ꯊꯤꯔꯝꯕꯅꯤ." ꯏꯕꯦ ꯍꯥꯏꯕꯤ ꯁꯥꯎꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ "ꯍꯦ, ꯅꯪꯅ ꯑꯩ ꯁꯦꯟꯅꯕꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯅꯊꯧ ꯂꯩ? ꯆꯠꯅꯤꯡꯂꯒ ꯆꯠꯀꯅꯤ, ꯆꯠꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯒ ꯇꯣꯛꯀꯅꯤ, ꯃꯗꯨ ꯅꯪꯅ ꯁꯦꯟꯅꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯣ?" ꯈꯣꯝꯕꯅ "ꯏꯃꯥ, ꯑꯩ ꯏꯃꯥꯕꯨ ꯁꯦꯟꯅꯕ ꯅꯠꯇꯤꯌꯦ." ꯏꯅꯥꯎꯅ ꯋꯥꯗꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯏꯕꯦ ꯍꯥꯏꯕꯤꯅ "ꯍꯦ, ꯅꯆꯤꯟꯗꯨ ꯈꯨꯝꯂꯛꯀꯅꯨ. ꯅꯪꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯑꯩꯕꯨ ꯌꯣꯜꯂꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯅꯁꯥ ꯅꯇꯣꯝꯇ ꯅꯔꯣꯝꯗꯣꯝ ꯂꯦꯞꯆꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯉꯝꯗꯕ ꯁꯣꯏꯅꯥꯏꯕ ꯅꯪꯅꯁꯨ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯀꯥꯁꯨ ꯁꯥꯔꯤꯅꯦ. ꯁꯣꯏꯅꯥꯏꯕ ꯅꯪꯅ ꯀꯔꯤ ꯁꯨꯔꯒ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯊꯥꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯒꯦꯅꯦꯍꯦ? ꯅꯪ ꯄꯣꯛꯂꯨꯕꯗꯒꯤ ꯑꯩꯁꯦ ꯃꯥꯡꯂꯕꯅꯤ, ꯃꯥꯡꯂꯕ. ꯅꯪꯗ ꯁꯤꯖꯈ꯭ꯔꯣꯅꯦꯍꯦ, ꯅꯪꯗ ꯁꯤꯖꯈ꯭ꯔꯣ." ꯈꯣꯝꯕꯒꯤ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯄꯣꯂꯥꯡ ꯑꯁꯥꯕꯁꯤꯡꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯎꯔꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ "ꯄꯣꯂꯥꯡ ꯈꯔ ꯁꯥꯔꯒ ꯅꯄꯨꯟꯁꯤꯗꯣ ꯍꯤꯡꯕ ꯉꯝꯅꯗ꯭ꯔꯣꯅꯦꯍꯦ? ꯅꯊꯤꯕꯣꯡ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯩꯅ ꯄꯤꯖꯔꯒ ꯊꯥꯛꯂꯤ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯣꯂꯥꯡ ꯑꯁꯥꯕꯁꯤꯡꯗꯨ ꯃꯈꯣꯡꯅ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯂꯝꯂꯒ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈꯤ꯫ ꯈꯣꯝꯕ ꯃꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯃꯄꯤ ꯇꯞ ꯇꯞ ꯇꯥꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯈꯜꯗꯁꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯤ "ꯏꯃꯥ, ꯑꯩꯁꯤꯕꯨ ꯏꯃꯥꯅ ꯄꯣꯛꯄꯤꯕ ꯅꯆꯥ ꯅꯠꯇꯕ꯭ꯔꯥꯅꯤ ꯏꯃꯥ? ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯏꯃꯥꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯗ꯭ꯔꯤꯕ?" ꯄꯤꯔꯥꯡꯅ ꯊꯨꯝꯃꯠꯂꯕ ꯃꯤꯠꯂꯨ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯣꯡꯗꯣꯜ ꯊꯛꯇ ꯌꯦꯡꯂꯒ "ꯍꯦ ꯏꯁꯣꯔ, ꯅꯪꯒꯤ ꯀꯔꯝꯕ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡꯅꯣ ꯅꯆꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯐꯝꯗ ꯌꯦꯡꯕꯤꯔꯤꯕ? ꯅꯪꯒꯤ ꯀꯔꯝꯕ ꯂꯤꯂꯥꯅꯣ ꯅꯆꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯐꯝꯗ ꯁꯥꯟꯅꯕꯤꯔꯤꯕ? ꯅꯆꯥ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯕꯒꯤ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ, ꯅꯆꯥꯕꯨ ꯂꯧꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯣ ꯀꯩꯗꯧꯕꯒꯦ?" ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯣꯝꯕ ꯃꯊꯃꯣꯏ ꯄꯦꯟꯅ ꯀꯞꯂꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ꯫ ꯈꯣꯝꯕꯗꯤ ꯆꯥꯛꯀ ꯑꯃꯠꯇ ꯆꯥꯗꯃꯈꯩ ꯇꯨꯝꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯁꯨ ꯏꯕꯦ ꯍꯥꯏꯕꯤ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯍꯤꯞꯅ ꯍꯤꯞꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯦ ꯍꯦꯛ ꯂꯩꯔꯤꯃꯈꯩ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯦ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯍꯤꯡꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏꯗꯧꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅꯗꯤ ꯑꯩ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯅꯤ? ꯐꯔꯦ, ꯍꯌꯦꯡ ꯃꯥꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯨ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯒ ꯍꯦꯛꯇ ꯄꯤꯖꯔꯒꯦ꯫ ꯑꯁꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯏꯕꯦ ꯍꯥꯏꯕꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯇꯨꯝꯊꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ꯫ ꯈꯣꯝꯕ ꯃꯀꯣꯛꯇꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯆꯤꯛꯄꯗꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯍꯤꯞꯂꯒ ꯄꯣꯊꯥꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯕꯦ ꯍꯥꯏꯕꯤꯗꯤ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯏꯪꯈꯥꯡ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯒ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯕꯣꯕꯣꯕꯨ ꯆꯥꯛ ꯄꯤꯖꯔꯒ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯆꯠꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯣꯝꯕꯒ ꯃꯥꯒꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯊꯤꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯈꯣꯝꯕꯅ ꯆꯥꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯍꯤꯟꯖꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯨ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯥꯁꯨ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯊꯣꯛꯂꯒ ꯈꯣꯝꯕꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯂꯛꯏ꯫ ꯏꯕꯦ ꯍꯥꯏꯕꯤꯅ "ꯍꯦ, ꯑꯩ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯂꯨꯈꯤꯒꯦ. ꯅꯪ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯏꯪꯈꯣꯜꯁꯦ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯇꯧꯔꯝꯒꯗꯕꯅꯤ. ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯆꯥꯛ ꯑꯃꯠꯇ ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ. ꯅꯪꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯁꯔꯨꯛꯇꯣ ꯀꯨꯞꯂꯒ ꯊꯝꯂꯝꯕꯅꯤ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯏꯕꯦ ꯍꯥꯏꯕꯤ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯋꯥꯈꯜꯗꯁꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ "ꯍꯥꯠꯂꯕꯁꯨ ꯇꯔꯥꯏꯅ ꯍꯥꯠꯀꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ, ꯑꯣꯠ ꯅꯩꯔꯒ ꯍꯥꯠꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ. ꯉꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯋꯥꯏ ꯑꯃ ꯍꯦꯛ ꯁꯪꯂꯅꯤꯗꯅ."
ꯈꯣꯝꯕ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯣꯟꯖꯩ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯩꯁꯤꯕꯨ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯍꯤꯡꯈꯤꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯈꯣꯝꯕꯁꯨ ꯉꯝꯗ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯌꯣꯝꯄꯥꯛ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯏꯪꯈꯣꯜꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇꯨ ꯇꯧꯔꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯦꯛ ꯇꯧꯕꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡꯋꯥꯏꯔꯝ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯈꯣꯝꯕ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯋꯥꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯆꯥꯛꯁꯨ ꯂꯥꯝꯂꯕꯅꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯆꯪꯂꯒ ꯆꯥꯛꯆꯥꯅꯕ ꯇꯧꯔꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯥ ꯕꯣꯕꯣꯁꯨ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕꯕꯨ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯕꯣꯕꯣꯅ ꯇꯥꯆꯧ ꯆꯥꯛꯆꯥꯔꯤꯔꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯤꯇ ꯆꯥꯒꯦ ꯈꯣꯝꯕꯅ ꯅꯪꯁꯨ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯍꯜꯂꯛꯑꯕ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯇꯥꯆꯧꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯕꯣꯕꯣꯅ ꯍꯣꯏ ꯇꯥꯆꯧ ꯑꯗꯣ ꯑꯩ ꯐꯤꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯣꯡꯂꯨꯈꯤꯒꯦ ꯇꯥꯆꯧ ꯆꯥꯕ ꯍꯧꯔꯝꯃꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯕꯣꯕꯣꯁꯨ ꯍꯔꯥꯎ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯐꯤ ꯍꯣꯡꯕ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯈꯣꯝꯕꯁꯨ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯥꯕꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯉꯥꯏꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯣꯛꯂꯛꯃꯟꯗꯕꯗꯒꯤ ꯆꯥꯛꯇꯨ ꯆꯥꯕ ꯍꯧꯋꯤ ꯈꯔ ꯆꯥꯕꯒ ꯈꯣꯝꯕ ꯍꯨ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗꯕꯗꯒꯤ ꯂꯩꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯔꯣ ꯑꯣꯜꯂꯤ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯥꯕꯨ ꯇꯥꯅꯕ ꯀꯧꯒꯦ ꯍꯣꯠꯅꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯝꯗꯦ ꯕꯣꯕꯣꯁꯨ ꯃꯐꯤ ꯍꯣꯡꯕ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯆꯪꯂꯛꯄꯗ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯈꯣꯝꯕꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯊꯔꯣ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨ ꯎꯔꯦ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯕꯣꯕꯣ ꯃꯌꯥꯝꯕꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯇꯥꯆꯧ ꯅꯪ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯇꯥꯆꯧ ꯅꯪ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯒꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯥꯆꯧꯁꯦ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯥꯆꯧ ꯑꯝꯇ ꯀꯟꯕꯤꯌꯨ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯒꯦ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕꯁꯨ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗꯨ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯒꯕꯨ ꯀꯧꯔꯛꯏ ꯍꯩ ꯃꯃꯥ ꯑꯆꯧꯕ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯑꯇꯣꯝꯕ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯀꯅꯥ ꯋꯥꯗꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯕꯣꯕꯣꯅ ꯀꯞꯄꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯗꯤ ꯎꯔꯦ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯈꯣꯝꯕꯕꯨ ꯀꯣꯟꯗꯨꯅ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯑꯆꯧꯕ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯏꯁꯥꯅ ꯇꯧꯔꯝꯂꯤꯕ ꯃꯇꯧꯁꯤꯕꯣ ꯏꯄꯥꯕꯨ ꯃꯪꯂ ꯇꯥꯏꯕꯪꯂꯣ ꯁꯦ ꯍꯧꯒꯠꯂꯣ ꯏꯄꯥ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯈꯣꯝꯕ ꯃꯆꯤꯟꯗꯒꯤ ꯇꯤꯡꯕꯣꯡ ꯑꯣꯗꯨꯅ ꯋꯥꯗꯤ ꯉꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗ ꯃꯄꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯌꯦꯡꯖꯔꯛꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯅꯔꯤꯉꯩ ꯌꯨꯝꯊꯪꯅꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯆꯟꯗ꯭ꯔ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯈꯣꯝꯕꯕꯨ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯃꯗ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜ ꯇꯝꯅ ꯄꯨꯈꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜ ꯌꯧꯔꯕ ꯇꯨꯡ ꯗꯣꯛꯇꯔꯁꯤꯡꯅ ꯀꯨꯞꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯩꯇꯥꯐꯝ ꯈꯪꯗ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯋꯥꯅ ꯎꯡꯂꯒ ꯐꯝꯂꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯉꯥꯏ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯗꯥꯛꯇꯔ ꯑꯃ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯒ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕꯒꯗꯨ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯗꯥꯛꯇꯔ ꯑꯅꯥꯕꯗꯨꯕꯨ ꯗꯥꯛꯇꯔ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯄꯥꯈꯠꯄꯤꯒꯅꯨ ꯃꯇꯝ ꯆꯥꯅ ꯄꯨꯈꯠꯄꯤꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯑꯁꯣꯏ ꯑꯉꯥꯝ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯅꯥꯕꯁꯤ ꯃꯁꯥ ꯈꯔ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕꯤꯈꯣ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕꯅ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯗꯥꯛꯇꯔ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯑꯗꯨ ꯁꯣꯝꯁꯦ ꯃꯔꯨꯞ ꯆꯟꯗ꯭ꯔ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯅ ꯑꯧ ꯃꯥꯅꯤ ꯀꯅꯥ ꯗꯥꯛꯇꯔ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯛꯁ ꯎꯞꯂꯤꯕꯗꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯒ ꯑꯩꯅꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯅ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯔꯨꯞꯇꯤ ꯗꯥꯛꯇꯔꯒ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤꯅ ꯗꯥꯛꯇꯔ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯣꯏ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯗꯣ ꯃꯔꯨꯞ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯄꯥꯕꯨꯡꯒ ꯑꯝꯇ ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯂꯛꯎ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃꯇ ꯁꯥꯟꯅꯁꯤ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯅ ꯍꯣꯏ ꯃꯔꯨꯞ ꯆꯪꯂꯛꯀꯦ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯕꯒ ꯆꯟꯗ꯭ꯔ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯈꯤꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡꯗꯨꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯈꯣꯝꯕꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕꯅ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯑꯆꯧꯕ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯁꯥꯗꯣ ꯈꯔ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ꯭ꯔꯣ ꯈꯣꯝꯕ ꯋꯥꯗꯤ ꯉꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯒꯨꯝ ꯃꯉꯛꯇꯨ ꯅꯣꯝꯃꯤ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯇꯣꯝꯕ ꯕꯣꯕꯣꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯑꯇꯣꯝꯕ ꯅꯪ ꯇꯥꯆꯧꯅ ꯉꯁꯤ ꯇꯧꯔꯝꯂꯤꯕꯁꯤ ꯀꯃꯥꯏ ꯇꯧꯔꯤꯅꯣ ꯕꯣꯕꯣ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯇꯧꯈꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯈꯣꯝꯕꯗ ꯑꯣꯠ ꯅꯩꯈꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯆꯤꯊꯗꯅ ꯃꯄꯥꯗ ꯇꯝꯃꯤ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕ ꯃꯆꯥꯅ ꯇꯝꯂꯤꯕ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯃꯩ ꯍꯧꯕ ꯃꯈꯩ ꯁꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ ꯌꯨꯝꯊꯪꯅꯕꯗ ꯂꯩꯕ ꯑꯍꯜ ꯑꯃꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕ ꯅꯪ ꯈꯨꯔꯥ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯀꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯍꯦꯟꯃꯜꯂꯕꯅꯤ ꯍꯦꯛ ꯄꯣꯛꯆꯕ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯁꯣꯏꯅꯥꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯑꯣꯠ ꯅꯩꯕꯁꯤꯗꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯂꯤꯆꯠ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯪꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯈꯔ ꯋꯥꯔꯛꯎ ꯑꯍꯜ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯅꯪ ꯇꯥꯗꯈꯣꯏꯁꯨ ꯈꯪꯕꯗꯤ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯏꯔꯨꯕꯗ ꯃꯤꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯊꯨꯒꯥꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯣꯛꯀꯗ꯭ꯔꯥ ꯈꯟꯕꯗꯒꯤ ꯍꯥꯏꯗꯕꯅꯤ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕꯅ ꯑꯆꯨꯝꯕꯅꯤ ꯈꯨꯔꯥꯈꯣꯏ ꯇꯥꯗꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯗꯣ ꯑꯍꯜ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯐꯔꯦ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦꯗꯅ
ibungo khombasu karisu tawdrabanina akhoisu hankinaba tawrasi matam kharadi sida leigi hairani sana jawbana hoitada matam kharadi sida lekhiba tare ahalladuna fare fare adudi khombada am onsilaga khomba nangsu fajana lehoroko akhoisu chatkrage asumna mayamdu pokrabatung Chandra sana jawbada asumna hairi pabung akhoi nisu doctor gi kada changurasi aduga yumda halaga pochei lawraga amula aji asi haiduna doctor gi kada laktuna wari sanari Chandrana marup kari warino marupni sanase haisibo doctor aduna kari sunate da marup ado somgi sina marup ki itaugi pabung oibirabra sana jawbana hoimani ibungo doctor aduna o yam nongajare ado pabunggi isanupagi khongse aina sum khanbada mapalamda aiga khangnaba doctor amale mangonda amutang yengalabadi phagani haina khalli adubu pasadi khara changani sana jawba mathwai wana asumna haijarai hairisibu ibungo doctor paisa kyamu changadoribano doctor aduna pasadi adum khara changani pabung Chandrana pasagidi karisu khanbiruna marup aina thokpa ngamnaba silage marupna athubada channaba sinbiro sana jawbana ibungo Chandra karino nangna haribudubo Chandrana pabung karisu wabigano itaugidamakta nacha leiribisidi sana jawba Chandragi wadu tabada Chandrabu chetna konsinjai aduga kappi doctor aduna pabung karigi kaplibano akhoi miyam leiribisidi nasasu angama mating pangjagi asum tawduna wari watai mihak sanarabatung sana jawbaga Chandragasu mayumda pochei lawba kumkhre tomdasu thoinudu pawadu hek tabaga ngasaidagi kaptuna leiri mata leiranga mama khambigana kanna themli adumna leiringai mapa jiban su changlei aduga hairi hai ipagi bema kaplanu ibungo khomado karisu tahudre thoinu mapagi wadu tabada mapidu tethoklaga pabung asengbai ta khomado kasu tahudrabo jibanna kasu tahudre ado ibungo khomadu mapalamda magi makhong layengba chatkani haidana hayawini khambina adudi makhoi pabung akhoisu mating khara pangsidana jibanna aisu mating pangge haidana aigi lo machet ama leiribadu yonthoknaba wari sanaramlabani thoinu mapagi wadu tabada mapabu nusina konsilli asomdasu sana jawba magi nupibu kanna phuri sana jawbana adu phattaba nangbu miro nangdi mi nate shane sha hek poksuba nachamakpu soinai haiduna tathi tawoina tobiba madudusu natana hu pijaraga hatnaba hotnaramba migi wakhal chendaba nacha nusiba masak khangdaba nangdi yum asida makha tana laibi yaro hojimak yum asi thadoktuna chathigadamnina ibi haibi mapuroibagi makhong kolaga kaptuna haijarai makhoi pabu ai lanjare aibu amukta ngakpiu yum asidagi chatkhro haibadu matadi haibigano sana jawba magi nupina makhong kolibadu inthoklaga lale haiba waido aingonda haigedab natti nacha nupa anda haigedab karigumba isa asobana nangbu ngakpiraklaba nang yum asida makha tana leiba yagani aduga karigumba nangna haiba mayamdo tat oiramlaba aibu phate haigano asi haiduna sana jawba magi nupi amasung Chandraga loinana hospital da amuk lai hospital yorobatung khomana leiriba ka aduda hek changlakpaga ibi haibi mamittagi mapi tapna sintharai aduga machagi manakta chinsillaga machagi makokta nusina nanthabiri khomba mamit tapna pangthorai aduga mamabu tapna kaurai ima ibi haibina imagi asoba isa karisu tawdriko imana wakal thenbi urubana isabu minusi khangda ot naikhre nang imabu warogunuko ima nangi daphamda yamna soikhre ima lanjare imabu amutang ngakpiyune imagi asoba asi haiduna ibi haibi makhol thongna kapi
ꯈꯣꯝꯕ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗ ꯃꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯃꯄꯤ ꯁꯤꯟꯊꯗꯨꯅ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯏꯃꯥ, ꯅꯆꯥꯗ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯅꯣ? ꯅꯆꯥꯅ ꯏꯃꯥꯗ ꯋꯥꯔꯧꯕ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯦ ꯏꯃꯥ꯫ ꯏꯕꯦꯍꯥꯏꯕꯤ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛꯇ ꯆꯨꯞꯄꯤꯔꯒ, ꯀꯞꯀꯅꯨ, ꯏꯆꯥ ꯀꯞꯄ ꯌꯥꯗꯦ, ꯏꯆꯥꯒꯤꯗꯃꯛ ꯏꯃꯥ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯗꯤ꯫ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯁꯨ ꯄꯨꯟꯅ ꯀꯞꯂꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯂꯩꯕꯒ ꯈꯣꯝꯕꯁꯨ ꯂꯥꯌꯦꯡꯕ ꯆꯠꯂꯨꯔꯕ ꯇꯨꯡ ꯐꯔꯒ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯤꯃꯥꯟꯅꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯍꯤꯡꯗꯨꯅ ꯊꯣꯏꯅꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯤꯡꯅꯔꯒ ꯂꯨꯍꯣꯡꯈꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯨꯏꯅ ꯃꯌꯣꯜ ꯀꯪꯂꯨꯔꯕ ꯈꯣꯝꯕꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯌꯦꯅꯤꯡꯊꯥ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯍꯤꯡꯈꯤ꯫ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯥꯍꯟꯖꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯦ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯊꯣꯛꯆꯈꯤꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯣꯏꯈꯤ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕ ꯌꯥꯎꯔꯕꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯟꯅ ꯏꯀꯣꯛꯅꯧꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫